A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh oc, yie se Ziouv Jiem En duqv maaih qangx juangc jienv caux mienh muoz-doic porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, juangc jienv hoqc hiuv yaac juangc jienv hlo faaux yiem sienx fim oc. Laengz zingh Tin-Hungh weic bun mbuo maaih qangx yiem naaiv dienx taaih juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. Ih zanc mbuo porv mengh Ging-Sou daaih taux Laauc Yaangh Sou da'7 zaang da'5 mingh taux 17 yiemc oc. Laauc Yaangh Sou da'7 zaang da'5 mingh taux 17 yiemc. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv buonv Laauc Yaangh Sou se benx hnangv nqa'haav laai wuov buonv Ging-Sou. Weic naaiv mbuo haih bieqc hnyouv naaiv buonv Laauc Yaangh Sou se yiem gorn tin deic douh doqc jienv daaih, hoqc jienv daaih nzengc nor, mbuo cingx daaih haih mengh baeqc taux Laauc Yaangh Sou, weic zuqc benx hnangv setv mueiz nyei lungh ndiev yietc zungv nyungc-nyungc dongh Ziouv laauc yaangh bun Yo^han fiev daaih. Weic naaiv maiv maaih haaix nyungc peux ei jienv Ziouv laengz nyei waac. Nyungc-nyungc za'gengh cuotv daaih doix diuh nzengc. Weic naaiv mbuo doqc naaiv buonv Laauc Yaangh Sou, hoqc hiuv naaiv buonv Laauc Yaangh Sou za'gengh benx njien-youh orn-lorqc haic nyei yietc buonv sou, maiv zeiz gamh nziex nyei sou, mv baac horpc zuqc benx dongh a'hneiv haic njien-youh, weic zuqc mbuo mbenc ziangx hiuv gorngv nqa'haav setv mueiz nyei jauv se hnangv haaix, lungh ndiev hnangv haaix setv mueiz, mbuo baamh mienh hnangv haaix setv mueiz, taux Yesu aengx daaih zipv sienx ninh nyei mienh se hnangv haaix. Weic naaiv, naaiv deix yietc zungv nyungc-nyungc za'gengh doix diuh ei jienv Ging-Sou cuotv daaih dunh yunh nzoih nzengc. Maiv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen buangh nyei kouv naanc, seix hnyouv nyei jauv fai oix zuqc borngz ziex nyungc, zuqc siouc kouv weic kuv fienx nyei jauv, oix zuqc siouc kouv weic ganh nyei maengc yiem naaiv baamh gen, mv baac se gorngv mbuo doqc Laauc Yaangh Sou nor, za'gengh orn duqv mbuo nyei hnyouv, weic zuqc taux setv mueiz nyungc-nyungc za'gengh Ziouv yaac za'gengh baengh fim haic nyei mbenc sic dunh yunh haic, bun taux dauh dauh dongh sienx ninh, siouc kouv weic ninh fai fu-sux ninh. Hnangv naaic, oix bun naaiv buonv Laauc Yaangh Sou orn mbuo nyei hnyouv, yaac bun naaiv buonv Laauc Yaangh Sou za'gengh benx mbuo nyei hnyouv qaqv, bun mbuo lengc jeiv sienx Tin-Hungh nyei mienh jorm hnyouv hnamv Ziouv nyei. Maiv gunv mbuo siouc kouv weic kuv fienx nyei jauv fai weic Ziouv nyei gong siouc kouv nyei jauv, mbuo sienx gorngv maaih hnoi za'gengh duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv ei jienv Ziouv laengz nyei waac yiem Laauc Yaangh Sou. Weic naaiv ih hnoi mbuo ndaangc jiez gorn porv mengh naaiv douc Laauc Yaangh Sou da'7 zaang da'5 mingh taux 17 yiemc nor, oix bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux, mbuo qiemx zuqc Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng dorh mbuo yaac haih bieqc hnyouv taux naaiv yiemc Ging-Sou. Weic zuqc mbuo ganh nyei cong-mengh yaac aqc duqv bieqc hnyouv orqc, mv baac sienx gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh oix tengx mbuo yietc zungv mengh baeqc longx jienv faaux yaac bieqc hnyouv weic tengx mbuo nyei sienx fim orqc. Hnangv naaic bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh tengx yie mbuo duqv njoux. Yie mbuo yaac hiuv gorngv baamh gen lungh ndiev mienh qiemx zuqc Ziouv, qiemx zuqc Ziouv Ging-Sou nyei waac. Ziex nyungc lungh ndiev goiv yienc tiuv jienv mingh, mienh nyei hnyouv yaac goiv yienc jienv mingh. Mv baac yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh maiv goiv yienc. Meih nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Meih Ziouv Ging-Sou waac za'gengh yietc liuz maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, weic donv yaac njaaux yie mbuo nyei ziangh maengc. Ih hnoi yie mbuo qiemx zuqc doqc naaiv yiemc Ging-Sou. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng oc. Ziouv aac, benx fin-saeng njaaux yaac dorh yie mbuo yietc zungv lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv. Lengc jeiv yie ganh qiemx zuqc porv mengh naaiv douc Ging-Sou. Yie ganh tov Ziouv nyei Singx Lingh bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh oc. Maaih waac haih porv duqv mengh yaac porv duqv nqaengc, weic bun mienh muoz doic dongh jorm hnyouv nyei muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun ninh mbuo bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Dongh haaix norm dorngx aqc duqv porv mengh, haaix norm dorngx maiv nangc nqaengc, tov Singx Lingh ganh benx fin-saeng aengx porv mengh, aengx faan, aengx gorngv, aengx donv fai aengx mbuox bun mengh nyei. O Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh nyei waac maiv haih hiuv nzengc Ziouv Ging-Sou nyei waac, weic zuqc ziex nyungc dongh baamh mienh hnamv maiv zaaic nyei, Singx Lingh ganh tengx porv mengh. Maiv gunv maiv benx waac mv baac Singx Lingh oix tengx yie mbuo bieqc hnyouv, weic zuqc baamh mienh nyei waac maiv haih porv mengh duqv nzengc Ziouv Ging-Sou nyei waac. Mv baac laengz zingh Ziouv, yie mbuo sienx kaux meih, sienx gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh oix tengx yie mbuo dongh maaih hnyouv oix hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac, maaih hnyouv oix hlo faaux, oix nitv fatv Ziouv Tin-Hungh nor, Singx Lingh ganh oix benx fin-saeng njaaux yaac dorh yie mbuo oc. Laengz zingh Ziouv. Hnangv naaiv jiez gorn dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laauc Yaangh Sou da'7 zaang da'5 mingh taux 17 yiemc. Yiem da'5 yiemc mbuo oix mangc taux Tin-Hungh jaa-ndaangc gorngv taux 144000 dauh I^saa^laa^en Mienh hnangv haaix nor bun nqoi yietc fingx maaih mbu'ziex laanh. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx se Ziouv Yesu daic mingh nqa'haav aengx nangh daaih ziangh jienv. Naaiv se donv taux mbuo ziex dauh mienh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Weic naaiv mbuo oix zuqc mbenc ziangx mbuo nyei ziangh maengc. Ih zanc mbuo mangc taux Laauc Yaangh Sou da'cietv mingh taux da'betv yiemc oc, yaac doqc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yu^ndaa Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Lu^mben Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Gaatc Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Yiem da'luoqc yiemc oc. Aa^se Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Napv^taa^li Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Maa^natv^se Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Laauc Yaangh Sou da'cietv zaang da'cietv yiemc. Si^me^on Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Lewi Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. I^saa^kaa Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Da'betv yiemc. Laauc Yaangh da'cietv zaang da'betv yiemc. Se^mbu^lun Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Yosepv Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Mben^yaa^min Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Fingx-fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Mbuo hiuv duqv gorngv Yo^han gorngv taux I^saa^laa^en Mienh. Weic haaix diuc? Weic I^saa^laa^en Mienh maaih 12 fingx. Weic naaiv yiem naaiv deix ziex fingx maaih nyungc baav dongh longc jienv nyei jauv se, da'yietv nyungc Yu^ndaa benx da'yietv fingx gengh zien nor horpc zuqc benx Lu^mben, weic zuqc ninh benx dorn-hlo. Mv baac laaix ninh zoux waaic sic ziouc maiv duqv zipv dorn-hlo horpc zuqc duqv nyei sung gouv nyei leiz. Mv baac ninh nyei mbuox maiv duqv pai guangc. Zanc-zanc maaih mienh naaic se gorngv Giduc Mienh baamz zuiz, ninh mbuo haih piatv njoux en nyei fai? Se gorngv Giduc Mienh caux bouc dorngc zuiz, ninh mbuo ziouc ndortv deic nyuoqc aqv fai? Maaih mienh bieqc hnyouv yaac naaic camv. Mv baac yie oix mbuox meih gorngv, ninh mbuo maiv piatv oc. Ninh mbuo maiv piatv njoux en, weic zuqc benx Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Mv baac ninh mbuo maiv duqv zipv zingh nyeic. Gorngv zaqc nyei nor, maaih Giduc Mienh camv nyei duqv njoux mv baac ninh mbuo maiv duqv zipv zingh nyeic, weic zuqc zanc-zanc zoux dorngc. Lu^mben zoux nyungc zeiv njaaux taux mbuo. Yiem Tin Deic Douh 49 zaang da'betv mingh taux da'ziepc yiemc, mbuo yaac buatc gorngv Ndaan caux E^faa^im Fingx yaac maiv maaih. Naaiv deix i fingx zoux nyei zuiz se dorh I^saa^laa^en Mienh mingh baaix miuc-fangx. Ndaan Fingx zoux nyei zuiz se baaix miuc-fangx. Se gorngv mbuo mangc Domh Jien 18 zaang 30 yiemc, nqa'haav aengx zaangc jiem-ngongh dorn, mangc Da'yietv Hungh Douc 12 zaang 28 mingh taux 30 yiemc. Ndaan Fingx duqv zipv nyei deic-jaaix yiem dong bung mingh taux fai bung, mangc E^se^ken 48 zaang. Mbuo buatc gorngv Tin-Hungh nyei en za'gengh jangv haic bun taux dauh dauh zuiz-mienh. Ndaan Fingx yiem jienv wuov deix 1000 hnyangx nyei ziangh hoc mv baac ninh mbuo maiv duqv nqaapv jienv yienx weic zoux zorng-zengx yiem domh kouv naanc nyei ziangh hoc. Yie hnamv daaih naaiv fingx gauh piatv camv. E^faa^im yaac zoux zuiz, se baaix miuc-fangx. Yiem Ho^se^yaa da'feix zaang 17 yiemc gorngv, E^faa^im mingh gan miuc-fangx mi'aqv, weic ninh mingh aqv. Naaic se gorngv taux yiem baqv bung maengx nyei guoqv, E^faa^im zoux bieiv aengx bun guoqv bun nqoi. Mangc Da'yietv Hungh Douh 11 zaang 26 yiemc. Yiem yietc sinx 44000 dauh mienh naaiv, Yosepv div E^faa^im Fingx, Lewi div Ndaan Fingx. Lewi Fingx zoux sai mienh yaac zoux zorng-zengx yiem domh kouv naanc nyei ziangh hoc. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh maiv guangc I^saa^laa^en Mienh. Ziouv gorngv, E^faa^im aah! Yie hnangv haaix nor haih bungx guangc meih? Yiem buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc ninh mbuo maiv duqv zoux Tin-Hungh nyei zorng-zengx. Mv baac ninh mbuo corc se haih duqv njoux nyei. Ging-Sou loz-ngaengc waac duqv gorngv taux Tin-Hungh laengz ngaengc waac bun taux naaiv deix mienh. Ninh mbuo oix duqv nzipc ninh mbuo ganh nyei deic-bung yaac duqv zoux yietc fingx hlo nyei mienh. Se gorngv meih nqemh I^saa^laa^en Mienh nor, meih yaac doix-dekc Ging-Sou gorngv nyei waac. Yiem Laauc Yaangh Sou, meih aengx duqv buatc yietc nzunc I^saa^laa^en Mienh, 144,000 dauh lengc jeiv nyei duqv nqaapv jienv yienc, weic zuqc ninh mbuo yiem wuov deix ziangh hoc zoux zorng-zengx. Se gorngv ninh mbuo maiv duqv yienc nqaapv jienv nor, ninh mbuo maiv haih jiex duqv wuov deix ziangh hoc aqv. Jiex mingh mbuo aengx oix mangc taux yiem fingx-fingx daaih nyei mienh. Laauc Yaangh Sou da'7 zaang da'9 mingh taux da'10 yiemc. Naaiv deix sic jiex liuz, yie mangc ziouc buatc mienh camv haic. Maiv maaih haaix dauh haih saauv duqv zien. Ninh mbuo yiem maanc guoqv maanc fingx maanc nyungc mienh, maanc nyungc waac daaih souv jienv hungh weic caux ba'gi yungh dorn nyei nza'hmien. Ninh mbuo zuqv jienv lui-ndaauh baeqc, buoz nanv jienv daauh normh. Da'10 yiemc. Yaac heuc qiex mbui nyei gorngv, Njoux en yiem yie mbuo nyei Tin-Hungh, dongh zueiz jienv hungh weic wuov dauh, caux naaiv dauh ba'gi yungh dorn daaih. Naaiv deix sic jiex liuz, yie mangc ziouc buatc. Yo^han duqv haiz yaac duqv buatc. Yo^han gorngv ninh ganh duqv haiz duqv buatc, buatc mienh camv haic. Maiv maaih haaix dauh haih saauv duqv zien, bun cing gengh haaix nor camv haic. Saauv maiv zien, saauv maiv taux, saauv maiv touc, za'gengh camv haic. Yiem maanc guoqv maanc fingx maanc nyungc mienh, maanc nyungc waac daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo Iu-Mienh yaac oix yiem wuov, weic zuqc maanc nyungc waac yaac maaih mbuo Iu-Mienh. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, weic bun mbuo Iu-Mienh haiz kuv fienx, yaac zoix yungz zipv Yesu benx Njoux Ziouv. Taux ih zanc, aengx oix bun mbuo Iu-Mienh corc sienx Tin-Hungh taux Ziouv Yesu aengx daaih. Weic naaiv se gorngv hnangv naaic nor, maanc fingx mienh, se mbuo Iu-Mienh yaac duqv caux jienv yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Naaiv deix mienh se yiem fingx-fingx daaih nyei mienh. Eix leiz se yiem buangv domh kouv naanc nyei ziangh hoc kuv fienx oix zunh gormx lungh ndiev. Maaih mienh camv nyei oix duqv njoux. Yie oix gorngv yiem siec hnyangx naaiv deix zoux zorng-zengx nyei mienh, 144,000 dauh, oix zuqc dongh Giduc mienh zoux maiv haih zoux nyei. Weic naaiv maiv dungx zoux maux ceng-hlo. Meih gorngv zoux nyei haaix nyungc kuv fienx nyei gong gauh camv fai haih zoux duqv gauh longx? Yiem ih jaax hnoi nyei ziangh hoc haih longc ziex nyungc za'eix weic zunh kuv fienx. Souv jienv hungh weic caux ba'gi yungh dorn nyei nza'hmien. Naaiv deix mienh se yiem wuov nzunc nyei domh naanc zingh cuotv daaih. Ninh mbuo yaac heuc qiex mbui nyei gorngv, Njoux en yiem yie mbuo nyei Tin-Hungh, dongh zueiz jienv hungh weic wuov dauh, caux naaiv dauh ba'gi yungh dorn daaih. Naaiv deix mienh gauh camv se weic sienx fim zuqc daix daaih, mv baac ninh mbuo ziepc zuoqv taux setv mueiz. Ziouv Yesu ganh gorngv taux wuov deix ziangh hoc mv baac haaix dauh diev duqv taux daauh taux mueiz, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Ninh mbuo zoux duqv se weic zuqc Singx Lingh duqv nqaapv jienv yienx ninh mbuo mi'aqv. Lui-ndaauh baeqc biux mengh taux Giduc nyei nziaamv nzaaux nzengc ninh mbuo nyei zuiz, ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Maiv maaih haaix dauh haih kaux ganh zoux haaix nyungc kuv sic weic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic zuqc baamh mienh zoux kuv sic nyei jauv se beiv hnangv lui-houx huv hnangv. Maiv gunv meih zoux nyei kuv sic ndongc haaix longx, ei Ging-Sou beiv se lui-houx huv hnangv, bun cing maiv haih tengx haaix nyungc. Mienh muoz-doic aac, meih nyei kuv sic maiv haih njoux meih. Cuotv liuz sienx kaux Ziouv Yesu hnangv oc. Daauh normh se benx norm nyungc zeiv gorngv duqv hingh. Naaiv deix mienh se zoux zorng-zengx gorngv dongh Giduc aengx nzuonx daaih wuov zanc ninh hingh jiex baamh gen mi'aqv. Gengh zien nor, dongh Ziouv Yesu geh jienv Maa^li Dorn bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh nyei ziangh hoc, se maiv zeiz bieqc, mv baac ninh hnangv cuotv gauh camv, weic zuqc ninh aav lamh deix zuqc leih naaiv norm baamh gen mi'aqv. Yiem naaic daaih maaih mienh camv nyei daaih sienx, caux yiem domh kouv naanc nyei ziangh hoc aengx maaih ganh guanh daaih sienx. Dongh Ziouv Yesu aengx nzuonx daaih nyei ziangh hoc, maaih mienh camv nyei, dongh ziepc zuoqv nyei weic sienx fim zuqc daix daic wuov deix, oix aengx nangh daaih caux Ziouv yiem. Laauc Yaangh Sou da'7 zaang 11, 12 yiemc gorngv, Yietc zuangx fin-mienh souv weih gormx hungh weic caux mienh gox caux wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv yaac puoqv njiec ndau baaix Tin-Hungh. 12 yiemc. Ninh mbuo gorngv, Aamen, ceng Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo nyei Tin-Hungh yietc liuz maaih njang-laangc, maaih cong-mengh, maaih mengh hoc, maaih lingc, maaih qaqv taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Yietc zungv lomh nzoih baaux ceng Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei jiu-baang yiem naaic. Ziepc zuoqv nyei Giduc mienh caux dongh yiem naanc zingh cuotv daaih wuov deix mienh yiem naaic. Zuangx fin-mienh yaac yiem naaic. Maaih mienh camv haic ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh njoux ninh mbuo cuotv daaih, njoux en yiem yie mbuo nyei Tin-Hungh. Mv baac fin-mienh maiv zeiz hnangv naaiv gorngv. Ninh mbuo gorngv ceng Tin-Hungh weic zuqc Ziouv za'gengh hlo haic, maiv zeiz weic duqv njoux nyei jauv. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo maiv maaih zuiz. Fin-mienh maiv qiemx zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Yie sienx gorngv naaiv gengh tengx mienh, tengx mbuo, tengx meih hnamv taux yiem tin-dorngh nyei jauv. Maaih mienh camv nyei hnamv daaih yiem wuov tin-dorngh kungx maaih ninh mbuo ganh faix-faix nyei guanh hnangv. Mv baac gengh zien nor zungv maaih gauh camv. Taux wuov tin-dorngh nor maaih yietc dauh zungv peix fuc haic. Yie hnamv daaih ih zanc mbuo oix zuqc bieqc hnyouv weic zuqc naaiv haih zoux bun mbuo jaa hnamv Tin-Hungh camv jienv faaux, yaac zoux bun mbuo haih zien-zien nyei buoqc zaangc Ziouv, oix zuqc longc Singx Lingh caux zien leiz zaangc. Maaih dauh mienh gox naaic Yo^han, yiem 13 yiemc, 14 yiemc. Wuov deix mienh gox maaih dauh naaic yie, zuqv jienv lui-ndaauv-baeqc nyei naaiv deix mienh se haaix dauh? Ninh mbuo yiem haaix daaih? 14 yiemc. Yie dau, Domh Gorx aac, meih hiuv nyei. Ninh ziouc mbuox yie, Naaiv deix mienh se yiem wuov nzunc nyei domh naanc zingh cuotv daaih. Ninh mbuo longc wuov dauh ba'gi yungh dorn nyei nziaamv nzox ninh mbuo nyei domh lui-ndaauv baeqc nyei daaih. Ninh ziouc mbuox yie, Naaiv deix mienh se yiem wuov nzunc nyei domh naanc zingh cuotv daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, wuov dauh mienh gox hiuv duqv gorngv naaiv deix mienh se maiv zeiz Giduc mienh, mv baac benx ganh deix mienh, benx lengc jeiv nyei mienh yiem maanc nyungc waac maanc nyungc fingx daaih nyei mienh. Tin-Hungh bun nqoi baamh mienh benx i jauv mienh se duqv njoux caux zuqc mietc nyei mienh. Se gorngv meih ei douh zong nyei jauv bun nqoi nor, Ging-Sou duqv fiev jienv gorngv maiv dungx zoux haaix nyungc bun Yiutai Mienh fai Janx fai Tin-Hungh nyei jiu-baang haih baamz zuiz. Da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang 32 yiemc, Baulo gorngv bun Ko^lin^to Mienh maaih buo guanh se Yiutai Mienh, Janx fai Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mv baac nqa'haav yiem buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc maaih i guanh hnangv se Yiutai Mienh caux Janx. Hnangv naaic Tin-Hungh nyei jiu-baang yiem haaix? Se caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Ziouv Yesu ganh gorngv, Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem, yie aengx daaih dorh meih mbuo caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Naaiv se yiem Yo^han Sou 14 zaang da'2 da'3 yiemc. Yiem buangv domh kouv naanc nyei ziangh hoc, Giduc Mienh duqv zipv mingh caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Baulo duqv gorngv jienv yiem Da'yietv Ko^lin^to 12 zaang 13 yiemc gorngv, Mbuo yaac fih hnangv nyei, maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx, zoux nouh fai maiv zoux nouh nyei, yietc zungv juangc nduqc dauh Singx Lingh jiex leiz benx yietc norm sin. Yietc zungv yaac duqv juangc nduqc dauh Singx Lingh hopv. Yo^han gorngv jienv mengh haic nyei, dongh ninh mbuo buatc nyei wuov deix mienh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei jiu-baang. Ninh mbuo se yiem wuov nzunc nyei domh naanc zingh cuotv daaih. Ziouv Yesu ganh mbuox mbuo gorngv, weic zuqc taux wuov zanc maaih domh zeqc naanc, yiem zeix lungh zeix ndau daaih maiv maaih jiex ndongc naaiv nzunc siem. Yangh naaiv jiex yietc liuz yaac maiv maaih aqv. Matv^taai Sou 24 zaang 21 yiemc hnangv naaiv gorngv. Matv^taai caux Laauc Yaangh Sou fih hnangv nyei longc naaiv joux gikc waac zuqv jienv lui-ndaauv baeqc nyei wuov deix mienh nyei eix leiz se duqv caux Giduc horpc hnyouv. Ninh mbuo hnangv haaix nor duqv zipv? Weic Giduc liouc ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv mbuo cingx daaih duqv souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Yiem Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang da'1 mingh taux da'4 yiemc, Baulo gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie oix bun meih mbuo jangx jienv zinh ndaangc yie zunh mbuox meih mbuo nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx meih mbuo zipv daaih zoux gorn-ndoqv, sienx duqv wuonv. Se gorngv meih mbuo nanv wuonv yie zunh nyei kuv fienx, naaiv kuv fienx ziouc bun meih mbuo duqv njoux. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo sienx maiv lamh longc. Yie ganh duqv zipv daaih nyei yie zunh mbuox meih mbuo mi'aqv. Gauh longc jienv jiex nyei se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou gorngv, ninh zuqc biopv jienv. Taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Yie ganh zipv daaih nyei yietv zunh mbuox meih mbuo mi'aqv. Baulo gorngv naaiv maiv zeiz siang nyei jauv, yaac maiv zeiz ninh ganh hnamv cuotv daaih nyei jauv. Ninh ganh duqv zipv nyei se Ziouv Yesu ganh njaaux ninh. Ziouv Yesu ganh njaaux ninh, dongh ninh goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu yiem Aa^laa^mbie 2 hnyangx wuov zanc, Ziouv Yesu njaaux ninh, paaiv ninh. Kuv fienx se Giduc weic mbuo nyei zuiz daic. Kuv fienx se Giduc weic mbuo nyei zuiz daic. Yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Ninh zuqc biopv jienv, Ziouv Yesu zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi, ninh aengx nangh daaih. Kuv fienx se maiv zeiz gorngv meih oix zuqc zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh. Kuv fienx maiv zeiz gorngv meih oix zuqc zoux haaix nyungc, meih oix zuqc fu-sux haaix nyungc weic Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh ganh zoux weic meih. Kuv fienx se Tin-Hungh ganh korv-lienh meih. Kuv fienx se Tin-Hungh ganh njoux meih. Tin-Hungh ganh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu nyei maengc. Tin-Hungh ganh nzaaux meih nyei zuiz. Tin-Hungh ganh guangc meih nyei zuiz. Tin-Hungh ganh tengx fioux meih cing-nzengc daaih. Naaiv se kuv fienx. Mienh muoz-doic aac, kuv fienx se Tin-Hungh hnamv meih, oix meih sienx ninh, oix meih goiv hnyouv lorz ninh, oix meih nzuonx daaih lorz ninh. Naaiv se Ziouv nyei kuv fienx. Kuv fienx se maiv zeiz meih zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh. Maiv zeiz mbuo oix zuqc bun haaix nyungc Tin-Hungh. Maiv zeiz mbuo oix zuqc fongc horc haaix nyungc Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh ganh baeqc baeqc ceix bun mbuo. Tin-Hungh ganh baeqc baeqc ceix ninh nyei en bun mbuo. Tin-Hungh ganh baeqc baeqc bun ninh nyei hnamv mbuo. Tin-Hungh ganh baeqc baeqc njoux mbuo nyei maengc, baeqc baeqc lorz mbuo dongh dingx laaih nyei mienh, maiv lamh longc nyei mienh, benx zuiz-mienh. Naaiv se kuv fienx. Tin-Hungh baeqc baeqc bun ninh nyei zingh nyeic, baeqc baeqc bun ninh nyei zingh nyeic meih caux yie, se bun mbuo duqv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Meih zoux haaix nyungc weic duqv yietc liuz nyei maengc fai? Meih zoux haaix nyungc weic duqv njoux fai? Maiv maaih. Mbuo maiv haih zoux haaix nyungc weic njoux mbuo ganh. Mbuo maiv haih zoux haaix nyungc kuv sic, weic zuqc mbuo nyei kuv sic se hnangv la'fapv, se hnangv ba'nyaih huv nor hnangv. Weic naaiv, kuv fienx se Tin-Hungh ganh baeqc baeqc njoux mbuo. Tin-Hungh ganh baeqc baeqc bun ninh nyei zingh nyeic meih caux yie, bun mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Zeiz nyei fai? Mienh muoz-doic, mbuo hnangv haaix nor haih duqv naaiv nyungc kuv fienx? Se oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu. Mbuo hnangv haaix nor haih duqv naaiv nyungc njoux en? Se oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu. Nduqc diuh jauv nduqc nyungc za'eix meih nyiemc yiem meih nyei nzuih, yiem hnyouv sienx laengz nyiemc, yiem nzuih yiem hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu. Naaiv se duqv njoux, naaiv se Tin-Hungh nyei en, mienh muoz-doic aac. Naaiv se kuv fienx, dongh ih zanc meih juangc jienv hoqc hiuv porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Baulo duqv fiev jienv yiem E^fe^so Sou da'yietv zaang da'cietv yiemc gorngv, mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en. Maiv gunv meih benx haaix dauh, Tin-Hungh haih tengx duqv meih. Maiv gunv meih m'jangc m'sieqv, zuiz-mienh, mienh longx mienh, Tin-Hungh tengx duqv meih. Nziex meih hnamv gorngv, yie benx hlaaix hlopv haic nyei mienh, yie benx waaic haic nyei mienh, yie zoux waaic sic camv haic, yie benx zuiz-mienh, zoux maiv luonx horngc nyei mienh, hienx auv hienx nqox nyei mienh, nimc ga'naaiv daix mienh, pienx mienh, zoux mienh waaic mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv gunv meih zoux haaix dauh, benx haaix nyungc mienh, mv baac se gorngv meih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, se gorngv meih laengz nyiemc meih se zuiz-mienh, zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv nor, Tin-Hungh oix njoux meih. Tin-Hungh daaih njoux meih nyei maengc. Tin-Hungh daaih njoux mienh se dongh mbuo dauh dauh zuiz-mienh aqv. Mienh muoz-doic, haaix dauh hiuv duqv ganh se zuiz-mienh, naaic se Tin-Hungh oix njoux nyei mienh. Naaic se zieqv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac haaix dauh funx ganh corc maaih cong-mengh, ganh corc maaih wuonh zaang, ganh haih tengx duqv ganh, ganh zuqc haih njoux ganh, haih zoux kuv sic faaux tin-dorngh duqv maiv qiemx zuqc Tin-Hungh nor, Ziouv nyei kuv fienx maiv gunv maaih jaax-zinh, maaih hatc maaz, mv baac maiv haih njoux meih nyei maengc, weic zuqc meih maiv qiemx zuqc Ziouv Yesu. Mv baac se gorngv ih hnoi meih haiz meih ganh qiemx zuqc Ziouv Yesu nor, kuv fienx se dongh naaiv. Kuv fienx se dongh njoux en, Yesu oix njoux meih. Hnangv naaic maaih ziex fingx mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv mbuo oix zuqc mangc jienv mingh, maiv zeiz kungx hnamv taux ganh se benx faix haic nyei yietc fingx hnangv. Laauc Yaangh Sou da'cietv zaang 15 mingh taux 17 yiemc Ging-Sou gorngv, Weic naaiv ninh mbuo yiem Tin-Hungh nyei hungh weic nza'hmien, ziangh hnoi ziangh muonz yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv fu-sux ninh. Zueiz jienv hungh weic wuov dauh oix caux ninh mbuo yiem, beu jienv ninh mbuo. 16 yiemc. Yiem naaiv mingh ninh mbuo yietc liuz maiv ngorc, yietc liuz yaac maiv nqaatv aqv. Mba'hnoi fai nyutc douz yaac puix maiv zuqc ninh mbuo. Laauc Yaangh Sou 7 zaang 17 yiemc. Weic zuqc yiem hungh weic mbu'ndongx wuov dauh ba'gi yungh dorn oix goux ninh mbuo, hnangv goux ba'gi yungh nyei ziouv goux ninh nyei ba'gi yungh nor. Ninh yaac oix dorh ninh mbuo mingh taux yungz maengc nyei wuom-zingv. Tin-Hungh yaac oix sortv nqaai ninh mbuo nyei diemv-diemv wuom-mueic. Weic naaiv ninh mbuo yiem Tin-Hungh nyei hungh weic nza'hmien, ziangh hnoi ziangh muonz yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv fu-sux ninh. Ih zanc mbuo hiuv dingc gorngv naaiv maiv zeiz gorngv taux jiu-baang, weic zuqc jiu-baang maiv zeiz zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Yiem Laauc Yaangh Sou nyei nqa'haav laai wuov zaang duqv gorngv taux yiem tin-dorngh njiec daaih wuov norm siang-Ye^lu^saa^lem Zingh, yiem naaic maiv maaih zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Yiem naaiv norm baamh gen maaih zaangc Tin-Hungh nyei biauv, mv baac yiem wuov tin-dorngh maiv maaih. Weic naaiv se maiv zeiz gorngv taux jiu-baang. Zueiz jienv hungh weic wuov dauh oix caux ninh mbuo yiem, beu jienv ninh mbuo. Naaiv deix mienh duqv yiem domh kouv naanc cuotv daaih. Gauh camv se weic sienx fim zuqc daix daic, dongh ninh mbuo duqv longc noic diev jiex daaih nyei. Yiem naaiv mingh ninh mbuo yietc liuz maiv ngorc, yietc liuz yaac maiv nqaatv aqv. Mba'hnoi fai nyutc douz yaac puix maiv zuqc ninh mbuo. Tin-Hungh yaac oix sortv nqaai ninh mbuo nyei diemv-diemv wuom-mueic. Ziouv Yesu ganh gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx gorngv, ninh aengx maaih ganh maaih ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo maiv mengh baeqc. Yiem Yo^han Sou 10 zaang 16 yiemc gorngv, Yie aengx ganh maaih ba'gi yungh, se maiv zeiz yiem naaiv norm laatc nyei ba'gi yungh. Yie oix zuqc dorh ninh mbuo daaih, ninh mbuo ziouc muangx yie nyei qiex, yaac caux naaiv deix benx yietc guanh. Maaih yietc dauh Ziouv goux ninh mbuo hnangv. Ziouv Yesu yaac haih hnangv naaiv nor gorngv mbuox jiu-baang, Yie aengx ganh maaih ba'gi yungh dongh meih mbuo maiv hiuv nyei, se ganh norm laatc nyei ba'gi yungh. Ziouv ganh dorh ninh mbuo. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Ndaangc mbuo dingh njiec nyei ziangh hoc oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh ceng meih. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Gunv doqc, gunv bieqc hnyouv gorngv Ziouv za'gengh hnamv. Gunv hiuv duqv Tin-Hungh mbenc ziangx, liuc leiz ziangx nyungc-nyungc weic sienx ninh nyei mienh. O Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Laengz zingh meih nyei hnamv, meih nyei en bun taux yie mbuo ih zanc. Tov Ziouv korv-lienh tengx muangx nyei mienh duqv zipv Ziouv nyei hnamv yaac sienx wuonv taux Ziouv Yesu aengx daaih. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh Ging-Sou nyei waac za'gengh longx haic bun taux yie mbuo oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv weic zuqc ziangh hoc nzengc mingh nor, dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.